PNTL aprezenta ona kazu ema deskoñesidu tiru eis-prezidente Francisco Louoto nia rezidénsia ba Ministériu Públiku. Kazu ema deskoñesidu tiru eis-prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia iha tinan foun 2025 ne'e, PNTL aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesu. No PNTL mós halo ona ezaminasaun ba munisoens refere, maibé to'o agora PNTL seidauk identifika marka pistola ne'ebé mak bele uza munisoens refere. Akontese iha dia 1 madrugada, iha oras tuku 1 liu minutu 30, akontese ema wainhira akompaña tiru fogetes, ema seluk, ema deskoñesidu mós tiru bala ba leten, hodi rezulta bala ne'e monu uma, kona uma Exelénsia eis-prezidente Repúblika nia uma, i depois iha oras 11:30, ekipa investigasaun kriminál nasionál hamutuk ho ekipa tékniku forensika nian, ami halo mós rekonstrusaun ba fatin akontesimentu, identifika katak bala ne'e monu duni iha ne'ebá, i depois ita hatene mós katak ne'e rezulta husi tiru ba leten, kilat musan ne'ebé mak monu ne'e 9 milímetru, projétil 9 milímetru. Ita seidauk hatene ida-ne'e mai husi kilat tipu ida ne'ebé. Mas ita hatene ona ne'e husi kilat ki'ik tanba 9 milímetru. Maibé pistola ida ne'ebé, revólver ka, pistola Glock ka, ita seidauk hatene. La hanesan ho maluk sira-nia publikasaun iha média sosiál katak ida-ne'e revólver. Ita seidauk hatene. Ba ida-ne'e, Departamentu Investigasaun Kriminál mós aprezenta ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku, ami halo tiha identifikasaun, halo tiha rekonstrusaun iha fatin akontesimentu, ami aprezenta ona ba Ministériu Públiku ho NUC 003/2025 PNSIC. Aleinde ne'e, PNTL mós aprezenta ona kazu labarik ki'ik ida ho naran Gisela Pia da Costa, ne'ebé hetan tiru iha ain iha selebrasaun loron Natál ne'e. No daudaun ne'e evidénsia munisoens iha ona Ministériu Públiku, no mós vítima Gisela Pia da Costa halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál, tanba hetan kanek grave iha ain. Ekipa kobertura, GMN.